If you're in a park, you only applaud, you scream. ¿Ha hecho Dios algo grande? Has God something? ¿Ha hecho Dios algo grande? Has God done something good for you? Yo creo que estamos llegando a eso. En resumen, In summary, ¿qué nos enseña el viejo y el nuevo? what does the old and the new teach? El viejo tú tienes que tener un edificio especial, The old, you have to have a special building, pero el nuevo donde quiera puedo orar. but a new one wherever you can En worship el God. viejo había sacerdotes especiales. In the old, there's special priests. Ahora todos somos llamados a orar. Now we are all called to En worship. el viejo había días especiales. In the old, there were days special. Ahora somos llamados a adorar a Dios continuamente. Now we're called to worship God En continually. el viejo había rituales. In the old, there were rituals. Eso de rituales suena como algo rígido, ¿verdad? It sounds like something rigid, huh? Rígido y viejo. Rigid and old. En el nuevo hay muchas expresiones. In the new, there are many Y expressions. por último, en el viejo había una programación. And lastly, in the old, there were programming. Había unas expresiones programadas. There were expressions that were programmed. Un programa. There was a program. Y aquí quiero explicar un poquito. And here, I want to take some time explaining. Porque creo que nosotros a veces faltamos en esto. Because sometimes I believe we lack in this. En esta iglesia creemos en el orden. In this church, we believe in order. Creemos que Dios se mueve de una manera organizada. We believe that God moves in an organized fashion. Pero yo creo que muchas veces, But I believe that many no times, todos, pero muchas veces, not all, but many times, hemos sacrificado algunas cosas solamente por seguir un programa. we have sacrificed some things only because we have to follow a program. Eso es Antiguo Testamentario. That is Old Testament. Por eso hay veces That's why sometimes que yo le pido a Jonathan que cante una canción que no me dio el mensaje. that I asked Jonathan to sing a song in the midst of the preaching Para que se rompa el programa. so we can break the program. Había una gente que no le gustaba y dejaron de venir por eso. There's some people that didn't like this and stopped O sea, coming. no es posible que tú cortes el mensaje para traer una adoración. How could it be that you stop the preaching to bring worship? Pero ¿por qué no? Why not? ¿Por qué no? Si en el Antiguo Testamento lo más que había eran programas. Why not? In the Old Testament, you can find a whole bunch of programs. Tú tenías que traer el becerro. You have to take the goat. Y tenías que cortarle la cabeza de una manera específica. You have to chop off his head in a Y specific después de way. cortarle la cabeza tenías que cortarle las patas. And then after cutting his head off, you have to Las cut the patas, la legs. pata delantera, la pata trasera. But not the front legs, the back leg. The back Después leg. tenías que cortarle las patas delanteras. Then you have to cut O sea, the tú no front podías leg. cortarle las patas delanteras antes de cortar las patas traseras. You couldn't cut the front leg before the back leg. Entonces tenías que abrir el tronco Then you have to open up his trunk y sacarle las tripas. and take out his guts. Y después de sacarle las tripas, And then after taking out his entonces guts, tenías que lavarlo. then you have to wash him. Pero tenés que lavarlo con agua especial. Well, you have to wash him with a Tú special no podías water. lavarlo antes de cortarle las patas. You couldn't wash him before you cut off Tú the no podías legs. cortarle las patas antes de matarlo. You couldn't cut off the legs Todo before era you killed him. tum, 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 tum. Everything was one thing after the other. Eso es Viejo Testamento, eso es Nuevo Testamento. No es Nuevo Testamento. That is Old Testament, Porque en el not Nuevo New Testament. Testamento Because in the New no Testament, tenemos programas, We tenemos don't have a un program. estilo de vida. we have a lifestyle. En el Nuevo Testamento tenemos un estilo de vida de agradecimiento y servicio en amor. In the New Testament, we have a lifestyle of gratitude and service. Donde es nuestra vida la que cuenta. When it is our life that counts. Donde Dios desea un caminar de adoración. When God desires a spiritual walk of worship. Dios no está interesado en que tú me presentes tremenda adoración de aquí y cuando entrara por la puerta a camino como el diablo. God is not interested that you give him special worship here, tremendous, and when you leave those doors, you walk like the devil. Camina como el diablo, habla como el diablo, te comporta como el diablo, porque cada vez tienes tremendo santito. You walk like the devil, you speak like the devil, you do the works of the devil, but when you come to church, you're a saint. Dios no está interesado que tú hagas una cosa aquí y allá afuera hagas otra. God is not interested that you do one thing here and outside another. Ve, pastor, por eso que no soy cristiano, porque yo no puedo cuenta el testimonio, por eso no soy cristiano. See, that's why I can't be a Christian pastor, because I can't keep the testimony, so I can't be a Christian. Venga a los pies del Señor. See, that's the contrary. Nadie You está should come to diciendo the que feet tienes of que ser Jesus. perfecto. Nobody's saying that you must be Pero lo que perfect. está diciendo que tienes que ser
But yes, we are saying that you must be Por consistent. eso ni tus hijos a veces te respetan. That's why your children don't even respect Porque a veces you. dicen una cosa, a veces dicen otra. Because one thing you say, one time you say something, and the next A you veces say dicen, another. que estás por esto, pero es aquello. Sometimes you say I'm for this, but you're not. You're for the other. Si tú te defines, If you define yourself, aunque no seas perfecto, even if you're vas not a tener perfect, gran éxito en la vida. you're going to have success in life. Si tú te defines cuando adoras a Dios, If you are define yourself when you worship God, no vas a tener que buscar a Dios. Dios va a estar siempre al lado tuyo. you're not going to have to seek the Lord. He's going to be right there with you. Romanos 12:1 dice, les ruego que dediquen toda su vida a servirle y a hacer todo lo que a Él le agrada. Así es como se debe adorar. Romans 12:1, it says, I beg you to dedicate all your life to serve Him and to do everything that pleases Him. That is how we must be Así worshipped. es como se le adora. That is how we must be Cuando tú le worshipped. dedicas toda tu vida, When you dedicate your desde entire que te life, levantas hasta que te acuestas, since when you wake up until you go back to cuando te sleep, bañas, when you take a bath, cuando almuerzas, when you eat, cuando te rascas la cabeza, when you scratch your head, cuando te cortas las uñas, when you clip your cuando nails, vas al trabajo, when you go to work, cuando manejas, when you cuando drive, tú le dedicas tu vida completa a Jesucristo. when you dedicate your entire life Yo to Jesus te Christ. dedico todo. I dedicate Mis everything, éxitos, my mis success sucesos y mis fallas, and my failures, mis faltas y mis fortalezas. my faults and my Todo lo que strengths, soy, porque tú me creaste tal y como soy. everything that I am, because you created in me how I am. Eso es adoración. That is worship. La nueva adoración no es una reunión, A new worship is not a meeting. es vivir una vida de fe y de servicio. It is to live a life of faith and Es service. caminar con el Señor en las altas y en las bajas. It's to walk with the Lord when you're high and when you're low. La nueva adoración no vino para suplementar la vieja adoración. New worship did not come to supplement the old La nueva worship. adoración vino para reemplazar la vieja adoración. New worship came to replace the old Porque a Dios no worship. le interesaba que lo agradáramos en la vieja manera. Because God wasn't interested in us worshiping the old way. Le interesaba que lo agradáramos en la nueva manera. God is interested to be worshiped the new way. Quedan unos cuantos minutos. A couple of minutes are left. Y ahora vamos a hacer algo. Now we're going to do something. Vamos a practicar. Let's practice. Porque si escuchaste pero no lo aplicas, Because if you listen but you don't apply it, no sirve de nada. it's not worth anything. Lo primero que tenemos que tener en mente, First thing that we have to have in mind, lo que Dios nos ha hablado es lo siguiente. and what God has spoken to us, follow. Enfóquese. Focus is God. El enfoque es en Dios. The focus is in God. Yo quiero invitarte en este momento a que tú cierres tus ojos I want to invite you to close your eyes. que tú te olvides And that you forget de todo acerca de ti mismo, all the things acerca de ti mismo. about yourself. La verdadera oración te va a costar algo. Through worship is going Tú to quieres adorar a cost you Dios, something. te va a costar algo. Through worship is going to cost No es fácil. you. Not easy. Lo fácil es dejarse hundir por las circunstancias. The easy is to become overwhelmed by the circumstances. Lo fácil es poner mi mente en las cosas de este mundo. Worship, the easy is to put my mind in the things of this world. ¿Sabes lo que la oración te va a costar? Te va a costar el egocentrismo. Well, worship is going to cost you egocentrism. ¿Por qué tú no quitas tu mente de ti y tú la pones en Dios? Why don't you take your mind from you? ¿Sabes que Put Dios it mío, on tú God. has sido bueno conmigo? God, you've been working. Es más, Dios mío, yo te he ignorado. Yo te he God, ignorado. you have been good to me, and I haven't. Cada vez que yo he tenido una preocupación ha sido porque yo he ignorado tu grandeza. Every time I have a preoccupation is because I've ignored your greatness. Todas esas preocupaciones que he tenido por mis finanzas, All those preoccupations, the worries that Por I mi have, my familia. finances, my family, todos ha sido porque a mí se me ha olvidado lo grande que tú eres. all those things is because I've forgotten how great you Perdóname. are. Forgive me, Tú eres grande. because you are great. Tú eres inmenso. Because you are awesome. Tú creaste el universo. You created the universe. No hay nada
que yo no vea que tú hayas creado. There's nothing that I don't see that Tu you have not grandeza no hay created. palabras con que describirla. There are no words to describe your greatness. Yo reconozco I tu recognize grandeza en este momento. your greatness in this moment. Reconozco cuán grande eres. I recognize how great you